Bienvenido, bienvenida. Si estás aquí, es probable que experimentes bruxismo o tensión mandibular. Iniciaremos la cuarta sesión orientado a reducir la actividad involuntaria de los músculos de la mandíbula y favorecer la relajación profunda de toda la zona orofacial. El tratamiento debe seguirse durante al menos 4 semanas. Primera semana utiliza las 7 sesiones preparadas. Segunda semana, vuelve a repetir de la primera a la quinta sesión. Tercera y cuarta semana, haz 4 sesiones a tu elección. Se recomienda una valoración por un profesional de odontología o fisioterapia especializada para identificar la causa del bruxismo y si es necesario, complementar este programa con tratamiento clínico. Durante las sesiones, evita tener alimentos, chicles u objetos en la boca y no realices el ejercicio mientras conduzcas. Comenzamos con la cuarta sesión. Encuentra una postura en la que puedas permitirte soltar. No necesitas buscar perfección. Solo un apoyo que te permita descansar. Permite que tu cuerpo tome su lugar lentamente, como si se acomodara por sí mismo. Cierra los ojos si aún no lo has hecho. Siente la oscuridad detrás de ellos, como un espacio amplio. Tranquilo, disponible. Lleva tu atención a tu respiración. Siente cómo el aire entra y cómo sale. Sin dirigirlo, sin acelerarlo. Sin pedirle nada. Permite que la respiración se convierta en un ritmo suave, como una ola que va y vuelve. Como un movimiento automático que te sostiene. Permite que cada exhalación marque el inicio de un descanso más profundo. Ahora dirige tu atención a la parte superior de tu cabeza. Imagina allí una sensación ligera.
como si desde arriba descendiera un manto tibio. Una caricia suave que invita a aflojar. Siente cómo esa sensación se desliza por el cuero cabelludo. Como un agua lenta que recorre cada zona. Liberando lo que ya no necesita sostener. Permite que esa suavidad se instale. Deja que la frente se relaje. Como si se deshiciera cualquier gesto antiguo. Siente cómo se alisa, cómo se vuelve amplia, cómo se abre un pequeño espacio de calma justo allí. Lleva la atención al entrecejo. Siente cómo se afloja. Como si algo se soltara desde adentro hacia afuera. Deja que la respiración lo suavice. Que cada exhalación lo vuelva más blando. Ahora dirige tu atención a los ojos. Permite que caigan hacia su interior. Como si se hundieran en un pequeño cojín invisible. Siente su peso derritiéndose. Siente como todo alrededor se afloja. Deja que los párpados descansen. Que lo que rodea los ojos se suelte. Que cualquier esfuerzo por mirar desaparezca. Como si los ojos se volvieran luz. Sin necesidad de ver nada. Dirige tu atención a las mejillas. Permíteles caer. Como si se derritieran hacia abajo. Como si liberaran un peso antiguo.
Deja que se vuelvan blandas, suaves, tranquilas. Lleva ahora la atención a los labios. Permite que se vuelvan pesados, como si no tuvieran nada que sostener. Deja que reposen, que se suelten, que la boca encuentre una posición natural. Siente la lengua dentro de la boca. Reconoce su peso. Deja que caiga hacia abajo, permitiendo más espacio interno, más silencio, más calma. Ahora dirige tu atención a la mandíbula. No intentes moverla. Solo siente cómo se relaja por sí sola, como si se desabrochara, como si soltara algo retenido durante mucho tiempo. Permite que la mandíbula descienda levemente, sin esfuerzo, sin intención. Deja que encuentre un estado de descanso absoluto. Libre, suave. Lleva la atención a la zona donde la cabeza se encuentra con el cuello. Siente ese punto como un puente, como una transición. Permite que ese espacio se abra. Que se haga más amplio, más cómodo. Desciende suavemente hacia la parte posterior del cuello. Imagina esa zona derritiéndose hacia abajo. Como si cada capa se aflojara. Como si la nuca exhalara con cada respiración. Siente como el cuello encuentra su posición natural, sin tensión, sin esfuerzo, solo cayendo suavemente. Como si la gravedad trabajara a tu favor. Dirige la atención a los lados del cuello. Siente cómo se alargan, cómo se deshacen de cualquier rigidez, como si se volvieran agua tibia. Fluyendo lentamente hacia abajo. Permite ahora que la cabeza y el cuello queden suspendidos en una sensación de ingravidez.
como si flotaran, como si no pesaran nada, como si estuvieran siendo sostenidos por algo suave e invisible. Permite que esta ligereza se expanda. Como un campo que rodea la cabeza y envuelve el cuello, creando una burbuja de tranquilidad, profunda, silenciosa. Dirige la atención hacia el interior de tu mente. Observa el espacio mental como si fuera un cielo amplio. Permite que los pensamientos pasen. Sin tocarlos, sin seguirlos, sin retenerlos. Siente como el interior de tu cabeza se vuelve más espacioso, más silencioso, como si se llenara de aire fresco. Como si se abriera un lugar donde no hay preocupación. Solo presencia. Imagina que la calma comienza a expandirse hacia afuera. Como si una onda suave emergiera desde tu cabeza, pasando por el cuello y extendiéndose unos centímetros alrededor, formando un pequeño campo de paz. Percibe cómo el entorno que te rodea te sostiene, como si la habitación se volviera más amable. Como si el aire te abrazara suavemente. Como si todo conspirara a tu favor, para que puedas soltar más y más. Lleva tu atención a la respiración. Siente cómo conecta la cabeza, el cuello y el resto del cuerpo, como si todo respirara en conjunto, como un solo organismo, en calma. Con cada inhalación, siente unidad. Con cada exhalación, siente liberación. Deja que lo que quede de tensión se derrita, descienda y desaparezca.
Permanece ahora en esta quietud profunda, sin esfuerzo, sin intención, solo existiendo en este estado. Como si el tiempo se hubiera detenido, como si habitaras un espacio fuera del ruido. Respira dentro de esta calma. Permanece unos instantes aquí. Sintiendo cómo te envuelve. Cómo te acoge. Cómo te sana. Y cuando llegue el momento del regreso, hazlo de forma lenta. Muy lenta. Lleva una pequeña parte de tu atención a la respiración. Siente de nuevo el contacto del cuerpo con el espacio. La temperatura. El apoyo. Permite que pequeños movimientos aparezcan. En los dedos, en los pies, en la boca. Movimientos sutiles, naturales. Suaves. Respira un poco más profundo. Como si trajeras claridad, como si encendieras una luz suave dentro de ti. Sin romper la calma. Y cuando te resulte natural, abre los ojos lentamente. Muy lentamente. Trayendo contigo esta tranquilidad. Esta ligereza. Este descanso. Quédate aquí un momento, notando cómo se siente volver, sin perder lo que has construido, sin alejarte de la calma que ahora te habita. Si te ha gustado esta sesión, puedes ayudarme con tu suscripción al canal
Así conseguirás sanar junto a toda la comunidad. Así tendrás el poder de mantenerme aquí, junto a ti. Ahora disfruta de tu melodía. Descansa.